Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ene aijjar hotá beci zoruri hóbor loi házir ói, háziri Iran loi Amerikar loi beca beci mamela siriyas ói giyói. Ehón dui dece domki ókkol, muntu muntu aire domki ókkol Iranor suprim lidar or torfóttu diye, Amerikar torfóttu aró hátiyar ókkol beca beci de félaiye, inor babote hoiyé. Toi ene háziri félai cúruttu Gaza de West Bank or azgir Baitul Mukaddas or babote hoiyé. Toi ene háziri onora cúruttu ziyan report dekór bái, ene Al Aqsa mosjid or babote hodin beci hóbor, en time or maze Israel Al Aqsa mosjid or maze sirif 10,000 manúic zai faribo hoile bái limit gori di. Hó házar? Sirif 10,000. Ek endilla hár raitor maze endilla manúic ókkol nomaz or maze endilla lak dui lak foijjonto manúic ókkol za hár din. Israeliya sirif ek dinor maze sirif 10,000 homottú, sorry, sirif 10,000 manúic zaibálla ejazot diye Al Aqsa mosjid or maze. Toi ene háziri iyattún baro ar ekkán to goijje de goijje. Iyattú ar ekkán taajjub hóbor bái, kessú din age ya, ruzar ek din, iyattú dui din age ya, 16 tarik óit fare. Toi onora ziyan report dekór, Al Aqsa mosjid or ziba imam sáb asé, ibare Israele arrest gori félaiye Al Aqsa mosjid or compound or bútottu bái. Al Aqsa mosjid or compound or bútottu Al Aqsa mosjid or imam sábore ki goijje de bái? Arrest goijje de. Hone? Israele. Toi onora bafo hondilla taajjub hóbor, kintu aijja dui din ói giyói de, hono ekkán dec mati asé de lok fán no zar. Toi bái, ento añí beci hoitó no sai, lamba no goijjum, zoldi zoldi hoi felaiyum. Toi onora yá uggwá bafo sai, onora bafo, añáttu ar hodin hotá táiyo sai, ibar Al Aqsa mosjid or imam sábore arrest goijje, honikka no mate de sai. Toi ene háziri West Bank ot ehón beca beci maramari ókkol soler, Israel or Yahudi settler ókkol zin asé, hamla gorer manúic ókkol ore, onora sóti hamla goronor zoriya endilla manúic ókkol gail óiye, engori tin zon foijjonto manúic gail óiye West Bank elakar maze Yahudi ókkole hamla goronor duara. Toi zeñtté niki Israel or torfóttu officially elan goijje kobza goribar hotá, toi Israel or Yahudi ókkol zin asé, tará kullum hala kuli ore beçari endilla hamla ókkol gorer manúic ókkol. Onora só report ziyan asé, iyanor maze hoó de gun fire goronor zoriya Israel or settler ókkol bái, IDF no, military no, public e gun fire goronor zoriya tin zon foijjonto Folostini manúic West Bank elakar maze gail óiye report or maze hoiye. Toi ene háziri ar uggwá report, onora só report ara, Al Jazeera report ara bái, ibare Israele arrest gori félaiye. Israel IDF or torfóttu endilla West Bank elakar maze report gore de time or maze ibare dóri ore arrest gori félaiye. Toi bái, onora só reporter ókkol ore arrest gori félaiye, Israele zin zulum ókkol gori bari ka neli no, iban háziri Al Jazeera reporter hoiye, hoiye bái, Al Jazeera reporter buli. Toi bái, háziri onora ar ekkán sóbi só. Toi onora sóbi saile sáf gori buzi fariba, Israele zeñtté elan goijje bái, officially elan goijje kobza goribar. Yá baade hamla gora barai félaiye, barai félaiye, kobza gore barai félaiye. Onora iyanor maze cúndor gori sór dile dekiba. Israele zin surot gari ókkol asé, ine Folostini manúic ókkolor gór duar ókkol báñger. Onora to ekkán jinis cúndor gori kéyal raká foribo de, ehón Romzan mac soler bái. Kintu Al Aqsa mosjid or imam sábore gireftar gori félaiye. Al Aqsa mosjid or maze sirif 10,000 manúic zai faribo hoire Israel or torfóttun endilla limited gori di félaiye. Ore, Romzan or agottún endilla West Bank or maze officially elan gori bolla buli hoi Israel sorkar or torfóttu elan goijje. Gór duar ókkol báñger, manúic ókkol gura, onora hailla report or maze hoiye de gura 37,000 or uore foijjonto manúic sirif 2025 or maze displace óiye. Displace óiye hoile Israele IDF ókkole endilla military ókkol manúic ókkol aiyé gór duar báñgi félaiye, tará zaga kobza gori félaiye, tará ar zaga lori zaga foijje. Toi endilla manúic to bái, aró zodi officially elan goijje dile hodún manúic ókkol displace óibo, onora uggwá andaz gori só. Toi bái, etolla beca beci onora dua goriba Folostinor manúic ókkol olla buli, kiyólla hoile Israele side ottu zail no fare, mone hoile endilla zulum ókkol gore, kintu mate honikka nai, side ottu bekkún sai táikke onora Al Aqsa mosjid or imam sábore arrest gori baade bái, hono ekkán decor to hono uggwá manúic mati no aiyé, hono uggwá neta mati no aiyé, te onora iyan to buzi fariba sáf gori ore ken mati aiyé de Arob dec ókkol. Toi bái, háziri ar ekkán óilde Hizbullah group or babote hóbor. Háziri bái, dusra bar, foila bar 4 mac dil Hizbullah group ore, mane 4 macor bútore hátiyar félai dibálla hoibo engori, Lebanon or officially government or torfóttun ehón ar bar di. Foila 4 mac iba diye fura giyói, mo hátiyar no féla. Ehón ar bar diye, endilla officially sorkar government or torfóttun Hizbullah group ore, tuáñra to 4 macor bútore hámaká hátiyar félai dibálla hoibo, zene faro ene hoibo, hoibo bái. Toi officially government or torfóttu elan gori no toró bái, Hizbullah group or torfóttu duror maze mane hoiye de hondilla hoile añára bilkul hátiyar no félai. Mane uttara officially government hoi no toré, ehón Hizbullah group or torfóttu juab diye, añára bilkul compromise bilkul gorá no zaibo, en hoiyóre hoiyé, ar añára bilkul ki no goijjum, hátiyar no félaiyum, en hoiyóre bái, Endilla Hezbollah group or torfóttu hon hon ki goijjé, tará ziyán hotá hoiyé yíanoré cancel gorí diyé. Tó báin házir, onora Iranor babote zin zoruri, beci beci zoruri hóbor asé, inore hoiyum. Tó báin házir, yar agottún onora areggwá video dehái dibo, óile Al-Aqsa mosjidor mazé báin musolmanore tó limited gorí di félaiye, kintu báin Yahudi ókkol zaire compound or bútore nase dilla video só onora. Tó báin házir, West Bank or mazé zin elan goijjé kobza goríbolla hoiyóre officially báin, inor házir báin 80 wá foijjonto UN or member e inkar goijjé báin. Kiyólla hoilé Israel e falta boyan diyé de tolla buli 80 wá UN or member óile báin 80 an dec. 80 an decóttu yíanoré ki goijjé, mani endilla boyan ziyán diyé yían óile kanun sára bekanuni hotá hoiyóre báin hoiyé, kintu báin Israel e, tó Israel tó báin fura duniyai dhikka hoilé dó Israel or ham Israel e gorí zargói, hár ekkán ham endilla báin házir gorí. Israel e elan goré, fura duniyai eddúk dece reject goré, no mane, kintu báin Arob dec ókkole no mane, Arob dec ókkole hoó, kintu báin endilla Israel or honó asór no foré, kiyólla hoilé honó ekkán dec, honó uggwá group, mesalan tó Arob League asé, Muslim League asé, endilla OIC asé, honó uggwá na musolmanor zin ki ókkol asé, dhañi ókkol asé, ine na honó uggwá NGO e, na honó uggwá alok dhañi Israel or hélaf honó ekkán action no lodé yíanolla buli, sirif muké hoó dé yíanolla buli óile Israel e ham yíanoré lagatar gorát táke báin. Israel or torfóttu ítara dec ini bekkúne hoiléyo Israel lagatar gorí kobza gorí zaibo hoiyé báin Israel or torfóttu hoiyé. Kintu báin 80 an UN or member e 80 wá endilla mani bekanuni en hoiyóre báin házir hoiyé. Házir hoiyóre UN or mazé zibá Palestine or ambassador asé, íbar torfóttu UN or mazé hoiyé de endilla lok fai. Tó báin házir, añí onorare ya Iran or babote zin asé inore hoiyum, mane hodin report, zoruri report táiye de, report aró beci asé, onorare añí beci lagi hoi dibo, beci zoruri hoi. Tó báin házir, Iran or babote óile onora só Iran or ikká bóle aró 25 cán foijjonto tanker, sirif tanker, onora yar age hoiyé tanker e ki goré de, tanker hodine fighter jet ore uredde time or mazé ki goré de, illa tel bore de, uredde time or mazé. Uredde urat bori faribó. Mane Israel e mesal hamla goitte giyé de Amerika Israel e Iran or uore lamba time foijjonto mesal solai solai giyé, ek dókon ma tel bori faribó, hamla guri guri hamla gorat tái faribó Iran or uore. Kiyólla hoilé er uore tel bori fare de yíanolla buli. Tó báin endilla tanker onora zendilla sóbir mazé dekóra. Tó báin endilla aró 25 cán foijjonto onora ede lamatto air traffic control or mazé onora dekíba report or tolottu. Endilla 25 cán foijjonto Europe or ela baire Amerikai di félaiye abar Iran or mazé. Tó báin házir gorí Geneva mazé hotá mazé ki soillé hoilé, Geneva mazé hotá báin kessú report or mazé báin Amerikar torfóttu hoódde hotá no bone hoódde sar, ar kessú hoódde hotá boinné, abar mumkin arekbar boibo. Yar mazé Iran e kessú kessú manibolla toiyar óiye, mani 3 bosórolla buli Iran e uranium bana bon goríbolla razi asé, zin bara uranium asé de asé, inore bar mikká decór mazé dibolla toiyar óiye hoi report or mazé aiyér. Kintu báin házir Israel e ar endilla Amerikar report ókkolor mazé kulasa gorédde hotá no bone hoór, ótolla Amerika aró hátiyar ókkol anedde hoiyóre hoódde asé. Tó báin házir giyé de bar mazé 2025 or mazé hamla gorónor zoriya Iran or endilla nuclear site or mazé kessú luksán óiye, kintu gura borbad no za, no zaile kintu ekot endilla Amerikar halot hátiyar ókkol ana loi ronto hotá hoódde báin thík gorí bone fán no lage. Kintu duni decóttu bone fán, bone fán hotá hoór, kintu báin, kintu last ottu hóbor aiyé de no bone hotá. Báin házir ótolla Amerikattún, Amerika hoi fare hotá no bonibo de, Irane hoi fare hotá no bonibo de. Ótolla buli báin onora só Amerika aró hátiyar ókkol arer ar Irane onora só dekó diya report or mazé satellite image ottu endilla kulasa goijjé de. Tó báin házir Irane endilla nuclear site ókkol asé, inore middle e zafai der hoiyóre abar report or mazé aiccí báin. Mane Iran ottún beci aiccí aiyé de Amerikar toiyari loi Amerika hámaka hamla goríbo de Irane hoi fare. Tó báin házir Supreme Leader direct házir direct domki diye. Supreme Leader honóttu domki no de báin. Supreme Leader giyé de dina report video diye, hé ibá direct domki diye de. Amerika nizore nize beci powerful buli tháre. Amerika ducmone nizore nize beci powerful buli tháre, beci beci powerful military asé buli tháre, kintu uba beci power, zibáye power or uddúa hárai félai fare, zibáye power or uddúa dufai félai fare. En hoiyóre báin Supreme Leader torfóttu hoiyé. Tó báin hare hoiyé, direct Amerikare hoiyé. Supreme Leader torfóttu endilla hotá hon. Buijjó né báin, beca beci dhoóñr hotá hon. Kiyólla hoilé Supreme Leader endilla hotá honotte no hoó, endilla direct kúliyóre domki no de. Supreme Leader direct kúliyóre domki diye báin Amerikare. Tó báin házir arekkán hóbor óilde báin expert ókkolor report mutabek endilla hotá ókkol báin bonibo fán bilkúl no lager. Onora se report or mazé hotá yíanore hoiyé. Tó etolla buli báin official ókkolor torfóttu hoódde, expert ókkolor torfóttu hoódde, Amerikar toiyari gorá loiyóre e zibá jong asé, ibáre lamba foijjonto solaibólla, ek háftar uore foijjonto solaibólla buli Amerikaye toiyari gorí en gorí hoibo. Amerikaye Iranor uore sirif ekbar hámla gorí ek dinot zaibo endilla no, lamba thaim foijjonto hámla gorí fare, mane beca beci endilla hátiyar ókkol aner, beca beci onorá to hátiyaror hotá to onoráre hoibar nai. Hodún hátiyar, hodún militari noiya noiya ainné, in hátiyar furai félaibo en saf gorí. Amerikar zin base ókkol asé, Diego Garcia zibá diya asé India Oceanor mazé ére agagura ainte ainte furai félai, sáre hoddún to Azerbaijanor en tui tui cúru gorí, ére Qatar, mane ére zedún sáre hoddún to Amerikar base asé, bekkún aine aine furai félaibo, in fighter jet ókkol, tanker ókkol aci foijjonto beca beci anat asé. Toi in házir report ot hotá yián or hoódde, Amerika loire Iran loire mane hotá zodi no bone dóile jong to hámaka cúru óibo. Kintu jong hámaka cúru ba jong cúru óibo de no, sirif háftar uore foijjonto jong ore soli, jong soli fare fán Amerikaye toiyari gorer en gorí report or mazé hoór. Toi in házir arekkán hóbor óilde Strait of Hormuz or mazé military drill gorí Irane, ibar mazé Russia ehón join ói giyé, iban Russiar naval force ókkol ai giyé goi, kintu China ye aibo en gorí hoiyé, aró haillar furu hóbor ot hoiyé China ye aibo, kintu China aicé aicé dilla report muúntu no aiyé, kintu Russia ai giyé goi bái. Russiar naval force ai giyé, onora sóbi mazé sóiya, report ot só. Toi in házir endilla nize dawa goijjé de, endilla ai giyé hoiyóre lok fai giyé. Toi in hás gorí en thaim or mazé Amerika sáre hoddún to gijja serious thaim or mazé Russia China endilla miliyóre ar Iranor fati naval drill gorí dóile ba endilla military exercise gorí dóile Strait of Hormuz zibá asé yián or mazé, yián óilde, yián óilde, yián ekkán ki de don hoilé Strait of Hormuz zibá asé ba endilla zaga rasta zibá asé gura mikká doriya, ziyánottu bái beca beci mane Red Sea dóilla. Yamanor zibá Red Sea asé bái, hóti guruf hámla gorí bóle sódori gorí de rasta. Toi bái Strait of Hormuz zibá asé bóle Iranor hañsattún sódori gorí de uggwá beci don mozbut rasta. Ibá bon gorí dóile bái fura duniyair mazé asor foribo, fura duniyair mazé tel ókkol, sis bis ókkol mong ói zaibo bái, fura duniyair tel mong ói zaibo. Kiyólla hoile 12% or uore foijjonto endilla tel ókkol rasta yián bái nele. Toi bái Iranor armed force or torfóttu nize bade elan goijjé de, añára ze hono thaim or mazé Strait of Hormuz zibá asé, rasta ibá añára bon gorí fari. Ibá bon goríbo bóli bái Amerikar torfóttu, Israelor torfóttu yar age beca beci domki ókkol di Irane. Iran hono Amerika Israelor bilkul dhorar de no. Uggwá thaim asé ba. E thaim or uore Irane hoiyé de hondilla armed force or torfóttu añára ki gorí felaiyum, bon gorí felaiyum Strait of Hormuz zaga ziyán asé, rasta yián añára ze hono thaim bon gorí felai fari en gorí bái Iranor zibá ki asé, armed force or commander in chief asé, ibár torfóttu elan goijjé. Toi bái házir Turkir torfóttu no hoiyé de hondilla elakar mazé abar jong ówa hoóde añára hono jongore bilkul fosón no gorí, añára ze hono jongor hélaf Iranor ók ze hono ekkán ók, añára no sai arekbar jong cúru ók, kiyólla hoile hom mamala serious ói de, sela bóli Turkir president or torfóttu hoiyé hoiyé, añára no sai bilkul jong ók, ze honíkkar fúañti ók, e elakar mazé areggwá jong añára bilkul no sai, aró jong bilkul no sai, ze hono thaim mazé jong ódde óile mamala beca beci serious ói zaibo, beca beci luksan óibo, en gorí Turkir president or torfóttu hoiyé bái. Toi bái hás gorí ore hodún beci zoruri hóbor táiye añí añáttun. Toi bái hás gorí beca beci zoruri hóbor zin horí noilde endilla ar enora dinan ekkán dinan hoi felai. Toi bái hás gorí Han Yunisor mazé endilla elakar mazé Israelor IDF or force areggwá IDF or force or uore hámla goijjé, endilla no sinonor zoriya, ot no fanor zoriya, kiyal gorí no faranor zoriya. Toi hámla goijjé, hámla goranor zoriya, onora zibá dekó sóbir mazé IDF or force, toi bái ete jahannamot foóñiccé goi. Ete jahannamot foóñiccé goi. Ete odi tara hámlar zoriya, hono ontu Hamas hámla goijjé, Hamasor hono hosúri di no faribo, kiyólla Hamasor deal mutabek hono hámla no gore, tara gore de hámla. Ete hámla gorar mazé tara maincór uore tara ki gorí félaiye, hámla gorí félaiye, mara giyé, en gorí report or mazé lok fa giyé. Toi bái házir arekkán hóbor ki beci táiye en hoile, toi bái házir arekkán hóbor óilde, yián bade bái aró beci hótornak ekkán hóbor, ekkán diyan hóbor asé, onora hámaka fúniyo. Toi bái arekkán hóbor óilde, sila Israelor ére zaiyóre, endilla Europor decor manúic zin force, endilla public ókkol zaiyóre jong loi giya goijjé de asé, genocide goijjé de asé, mane ére to bóle France mati aiccé bái. Onora hailla report ókkol añí onora totally sab di, folana decot folana eto zon, folana decot oto zon hoi ekkán report dahai de asé. Toi házir France or torfóttu hoódde hoódde añára zin manúic ókkol zaiyóre Israelolla bóli jong goijjé goi de asé, genocide goijjé hoi añára itarare lokop di no faijjum. En hoiyóre bái France or president or torfóttu hoiyé. Mane itara genocide goijjé hoi no faribo bóle. Kiyólla hoi no faribo? Itara genocide goijjé de no ki? Hé? Europor, Amerikar force ókkol bekkún miliyóre zaiyóre genocide goijjé de no ki Gazzar mazé? Endilla hoi no faribo bóle. Fransor unore, Fransor torfóttu endilla hoi no faribo bóle hoi faribo. Toi bái, iín ki, iín saile taile hondilla boyan de bái, Palestinor babote hoto saf boyan de, zano né? Thík kene bái, iín óile bútore kúli saile bout saf de, bútore kúli saile bekkín hosara. Palestinor maincólla bóli óile Europor dec ókkol ziín mate bái, iín bekkín mukorottú saf kúlai bolla bóli mate de. Iín Israelottún baré bútore hosora bahini. Israele bekkún hátiyar ókkol, sodori ókkol goré, supply ókkol fottí ekkán dece goré Israelore. Tó báin, hás gorí onorálla beci, beci important hóbor, onorálla muúntu ainní kelan goillé báin, hás gorí onorá report mazé zibá dekór Israelor libóilde furan Prime Minister Netanyahur age accíl de Prime Minister báin, itar torfóttu ki hoiyé de, báin, itar torfóttu hoiyé de, ehón Turki ar Qatar, ei duniyan dec hoóde Iran zendilla hótora. Ehón Iran zendilla añárar ducmon, ehón Turki edde Qatar añárálla bóli endilla ducmon. En hoiyóre hoór báin. Turki hoóde añárálla bóli endilla ducmon, ar Saudi Arab ore yó hoóde ducmon banaibólla bóli kucíc gorér añárar. Hone? Israelor báin furan Prime Minister torfóttu hotá yián hoóde, añára video furus, ibá video guñça fúnai mai. Hotá yián hoóde. Hoóde Pakistan ziyán dec asé, ziyánottu nuclear asé, yián loi miliyóre tará mani ek kuittá óibolla bóli kucíc gorér. En hoiyóre hoiyé, sobse hótora hotá óilde báin direct Qataror uddá hoiyé de. Qatar hoóde yián, ze báin Qatar hoóde yián ekkán illa dec, ziyán báin hár ekkán zaga mazé sirif cántilla bóli hotá hoóde, honíkkar hélaf hotá nohó. Gazzar maincólla de nohó. Tó en illa Qatarore ziyán báin, bolke Amerikar loi báin billion, trillion tiyar sodori goré de ekkán Qatar. Amerikar loi illa dustiya dec, endilla Israelor dustiya de ekkán dec báin Qatar. Illa Qataror uddá ki hoiyé de, ducmon hoiyé de báin. Iran zendilla, Qatar uddá ar endilla, Turki endilla. Turki hoóde noiya Iran, noiya ducmon hoóde Iranor dóilla hoiyóre báin, furan Prime Minister torfóttu hoiyé de báin hotá yiánore. Buijjó né, hondilla taajjub hotá dekkó né báin, Israelor niyotor mazé báin, ei honó musolman dec, aijja fundú aijja de no musolman dec ókkole báin, ei dec ín bekkín, bekkínore eddin ne eddin Israele sai zaibo báin. Israelolla bóliyóre Folostini manúic ókkol báin zendilla ducmon, sirif Folostini manúic ókkol ducmon de no báin, Israelolla bóli Arob decor hazi musolman ókkol bekkún ducmon Israelolla. Kintu Arob decor neta ókkol zin asé, government ókkol asé, tará no buzé de, itará sirif Folostinolla ducmon, añárálla ducmon, en tará de kintu en no báin. Ei Israelor zin onorá dekór, Yahudi ókkolor hotár mazé, neta ókkolor hotár mazé Folostinor hotá no hoó báin. Itará Arobor hotá hoó de. Fura Arob dec hótom gorí félaibo, fura Arob decor maincóre hótom gorí dibo, en hoó de báin itará. Ekkón báin, fottí ekkán decor ducmon banai de félaiye Israel. Buijjó né? Toi hás gorí Misiror uore yó tarár ehón bod nozor. Misire hátiyar ókkol beca beci dola goijjé, ar dhil ókkol goré military. Ín dekíyore hoó de Misir hoó de añárálla bóli hótora hoó de. Misir, Turki, uore Qatar, Iran, illa hár ekkán decor uore ehón Israel hoó de, ín dec ín hoó de añárálla bóli hótora hoó de. Dec ín añárálla bóli hótora en gorí Israelor torfóttu hoór báin. Hás gorí hár fottí uggwá netattú. Toi hás gorí uore Turki ar Qatar, illa Pakistan, Saudi Arab ore milaiyóre zibá boyan diyé. Buijjó né, itar torfóttun, thaku itar torfóttun. Toi báin onorá video ibá só. New Turkish threat is emerging. I want to be very clear. Turkey and Qatar have gained influence in Syria, are seeking influence elsewhere and everywhere throughout the region. And from here, I warn, Turkey is the new Iran. Erdogan is sophisticated, dangerous, and he seeks to encircle Israel. We can't close our eyes again. And while some senior Israelis were on Qatar's payroll, Qatar and Turkey are nourishing the Islamic Brotherhood monster that is growing and eventually might become as dangerous as the one created by Iran. Turkey and Qatar are gaining influence not only in Syria, but also in Gaza, through the front door, and everywhere, and trying to create a new choke ring. Turkey is trying to flip Saudi Arabia against us and establish a hostile Sunni axis with nuclear Pakistan. Toi báin, házir ekkán hóbor óilde beci taajjub hóbor báin, házir óile endilla Amerikar neta ókkole hoódde endilla. Toi báin, házir Amerikar ekkán zaga asé Pentagon hoiyóre, yíanor mazé Amerikaye hár ekkán jongor babote hár ekkán cizor fáisala goré de, mocuwara goré de, miting goré de Pentagon hoóde zaga yíanor mazé. Toi yíanor mazé báin endilla Amerikar jasusi ejensi asé CIA. Toi báin, fúañti Mossad ó asé, Israelor jasusi goré de Mossad ó asé. Toi báin, Amerikar neta ókkolor torfóttu hoódde, mane neta ókkole hoódde, zibá dekí, ítar torfóttu hoódde, Mossad zibá asé, Israelor jasusi group Pentagonor mazé, íbaré Pentagonottú nela di felon sá. Kiyólla hoódde báin? Israele Amerikar dó jasusi goré de báin. Amerikaye báin, onora uggwá báfi bade Amerikaye to zaga há de, Israelore zaga há de. Toi báin, hás gorí onora hoi faro Amerikar dhoóñr dhoóñr neta ókkolor lenda funda bidibi ókkol hattú asé. Israelor átor mazé asé báin. Jasusi gurúfor átor mazé asé. Ótolla bóli Amerikare zeén hoó Israel tó, Israele zeén hoó mane de. Buijjó né báiyain? Amerikar Pentagonor mazé de Israelor jasusi gurúf góilla asé. Kintu fúañti ham gorér. Tó báin, fúañti ham nogoríyoré Amerikar neta ókkoloré tó jasusi goré de. Israelor ki ókkole Mossad agency zibá asé báiyain, Amerikar neta ókkoloré jasusi goré de, Allah bái, Amerikar neta ókkoloré hoódde, zibá Mossad agency asé, íbar fúañti ham nogorí ibáre Pentagonottú nelai di félon sain gorí hoiyé. Tó báin, házir házir hóbor diyé, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar video share goríba, channel subscribe goríba, bec kome comment hoi zaiba. Video gán hámaká share gorí support goríba. Assalamu alaikum.